Nyob zoo na, nyob zoo peb tsoom niam tsoom txiv txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los tham ib qho xov xwm txog peb cov tub ntxhais hluas uas lawv tseem muaj lub neej nyoog yau yau, tab sis lawv muaj txoj kev sib hlub, sib daj sib deev. Ces kuj muaj me ntsis xov xwm uas los yog tias zaj uas movie nyob rau ntawm kuv txhais tes taw rau tom nraub qaum los na. Ces nws kuj ho muaj teeb meem tshwm sim me ntsis rau peb cov tub ntxhais hluas los lub xyoo tshiab tshiab lub 50 no. Ces kuj sib daj sib deev tau tiam sis muaj me ntsis teeb meem tshwm sim los rau peb cov tub ntxhais na. Ces kuv yuav tham txog me ntsis hais tias peb cov tub ntxhais hluas, lub xyoo tshiab no xyoo tshiab tshiab ces peb kuj txhob mus ua tej yam phom phom sij rau peb lub neej thiab yom. Tias niam txiv lawv tu peb loj hlob lawm lawv kuj xav kom tau peb lub zoo neej. Ces los yog tias peb lub neej zoo mus lawm yav tom ntej lawv ua niam ua txiv lawv kuj muaj txoj kev cia siab rau peb sawv daws. Ces kuj tham tau hais tias raws li nej pom kuv zaj video nyob rau nraum kuv nraub qaum no na, ces nws kuj muaj raws li no thiab. Nws kuj tsis yog hais tias tshwm sim rau peb txhua leej txhua tus, tiam sis tshwm sim rau peb cov tub ntxhais hluas uas lawv lub neej nyoog tseem yau yau lawv tsis tau paub tab ces lawv ho mus ua tej yam phom phom sij zoo li no. Ces kuj ceeb toom rau peb cov ntxhais hluas tub hluas kom sib hlub lawm ces kuj ua lub siab loj thiab. Kuj ib yam li txhob ua zoo li zaj video no na. Ces raws li peb pom zaj video no nws txaus tu siab tshaj rau peb cov niam cov txiv los yog tias cov kwv tij kwv tij txhua leej txhua tus na. Ces raws li nej pom kuv zaj video nyob rau nraum kuv nraub qaum no, ces nws muaj me ntsis lus thiab, tiam sis ib nyuag pliag no kuv mam li tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau mloog cov lus no seb nws ho yuav hais li cas. Vim tias peb muaj ib tug tub nyob rau peb lub zos no, nws muaj lub npe hu tias Koob Xeem Vaj los yog hais tias ib lub npe tshiab hu tias Koob Xeem Vaj no na. Ces nws kuj tau mus deev ib tug ntxhais nyob rau yav qab teb kuj lub teem Dab Noom. Ces ob tug kuj tau muaj txoj kev phom sij uas tsis raws li peb siab xav thiab tsis raws li peb cov niam cov txiv lub siab ntshaw. Ces kuj ob tug kuj tau txo ob tug txoj sia lawm. Ces peb tus tub los nws kuj tau los nram qab teb los txog pem qaum teb no ces nws kuj tau mus noj tshuaj, noj tshuaj tuag yom, kuj tau tso lub ntiaj teb no tseg los tias tau tso kwv tso tij tso cov niam cov txiv tseg lawm. Nws kuj hais tias lub npe ces yuav ploj zuj zus lawm yom, los lawv tus ntxhais uas muaj lub npe tias Maiv nyob rau yav uas qab teb yom. Ces tej zaum no kuj yog ib co Hmoob tshiab lawv nyuam qhuav khiav mus rau lub teb chaws tshiab ko xwb, tiam sis nws ho mus txog nrad nws muaj txoj kev tsis zoo. Ces kuj ho poob hais tias poob los rau peb lub xyoo los tias lub xyoo tshiab no txoj kev sib daj sib deev rau cov tub ntxhais hluas ces tsis zoo ces lawv kuj ho muab lawv txoj kev xav xav nqaim dhau lawm, ces kuj ho txo txoj sia tseg. Ces caw peb los mus saib zaj video nyob rau nraum kuv nraub qaum no seb nws ho yuav tham zoo li cas na. Nws cab koj mus nrad, nws cia muab koj mos nrad. Ces ntawd koj pom nws muab ua li ntawd koj mus txog nws thiaj sawv tawm los puas yog? Ces zaum no koj thiaj txiav siab tias ua li ntawd ces coj mus rau tus kheej ces mus haus tshuaj no na puas yog? Ua ntej nws puas muab koj ua cas lawm no, ua ntej tim tsev no nws muab koj mos ib zaug thiab los?